Уруккуттан баччаҕа диэри үлэни таптыыр, үлэни сатыыр киһи өлөн-охтон биэрбэт. Билигин дьон бэйэлэрэ дьыала тэринэн үлэлииллэр-хамныыллар. Бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлииргэ оскуола саҕаттан уһуйар буолулар, онуоха тустаах хамсааһыны өйүүр араас граннар, олимпиадалар бааллар. Биһиэхэ сылын аайы буолар Олимпиада по предпринимательству диэн буолан ааспыта. Бу тэрээһин биһиги эдэр ыччаттарга оскуола оҕолоругар анаан ыытабыт. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар. Биһиги быйыл бу олимпиадабытын үс түһүмэхтээх гыммыппыт. Бастакы түһүмэхпит онлайн дистанционно интернет нөҥүө кыттааччылар тест толорбуттара. Ол түмүгүнэн үрдүк бааллаах оҕолорбут иккис түһүмэххэ бэйэлэрин бизнес-проекттарын ыыппыттара. Дьүүллүүр сүбэ көрөн, талан, хаамай үчүгэй, интэриэһинэй бизнес-проекттары Тан талан 104 оҕо быйыл финалга ыҥырыллыбыттара. Маннык тэрээһин хайҕаллааҕын ааһан саҥа олоххо үктэнэн эрэр оҕолорго эргиччи туһалаах. Киһи оҕо эрдэҕиттэн санаатын сааһылаан, харчыны сатаан туттан, бизнес-планнары оҥоро үөрэннэҕинэ кини инникитин күчүмэҕэйдэри көрсүбэт. Маннык олимпиадалар наадалар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр манна кыттааччыларбыт бу финалга холобурун бизнес-проекттарын суруйалларыгар кинилэр сот расчетка үөрэнэллэр, кинилэр бу бизнес-план хайдах көрүҥнээх буоларын билэр буолаллар уонна оттон эдэр ыччат онно оскуола оҕолоро бэйэ дьыаланы хайдах тэрийэргэ билиэхтээхтэр дии саныыбын. Билигин үс сыл бэттэх республика үрдүнэн 100 оскуолаҕа бизнес-инкубатор үлэлиир. Манна бастыҥ көрдөрүүлээх оскуоланан Ларионов аатынан Майа оскуолата буолар. Үс утумнаахтык дьарыктанар кыргыттартан биирдэстэрэ Варя Захарова кини сублимациянан дьарыктанан ыйга сүүрбэттэн тахса тыһыынчаны киллэрэр. Тэнчуһайтауттан март ыйтан мин оскуолабар типография баарын билбитим. Онно үлэлиэхпин баҕарбытым термопресспын көрөн баран. Онно урбаанньыт буолуоххун хэптиэбиттэрэ биһи оскуола поддержкаҕа диэн эппитэ. Ону сөбүлээммин үлэлээн саҕалаабытым март ыйта. Миэхэ оскуолаҕа заказтаабыттара үлэлэрэ аһыл 800 оҕоҕо эмблема оскуола оҕолоругар үөрэнэбитэн баран сразу ону үлэлии барабын. Варя үөрэҕин кэнниттэн үлэтигэр күҥҥэ үстүү чааһы аныыр ол кэннэ атын дьарыгын, дьиэҕэ үлэтин дьүөрэлиир. Кини чааскыга, футболкаҕа, араас таҥаска уруһуй түһэрэр инникитин былаана киэҥ. Инитигэр, инникитигэр мин 3D принтерга кытыйа чороон ытыы киин оҥоруохтаахпын. Бэйэм ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Бу үлэбин таптыыбын, оскуолабын таптыыбын. Маннык оскуола бизнес-инкубатор буолбутугар үөрэбин эрэ. Инникитин республика үрдүнэн оскуолалар бу хамсааһыны өйөөн, кыттыһан бардахтарына олоххо бэлэмнээх оҕолор үүнүөхтэрэ диэн эрэл баар. Карина Семенова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн.